langkha zara le laikha beba mukumu kothoma chakha ufi langkha zara le laikha beba mukumu kothoma chakha Sere saganani kotol thang baitha baitha ni ariwa langma bajaja Sere Bogabel Kengram Zani, Chini Kroksa Taku, Ishan Deborma, Chini White Tape Nikrosa Warrior Tomani, Mobilai Brockham Tomani Sakari, Shamklatamano Am Sayo, Piaba Botin John this Mazamora, Botini, or Hayuni Yakatanka, Aban Boyton, Bebek. Sini am sa ni joto adong sa beleng khamjak bin bin ni sungai bin paithani bini kaya ba bin sampli no naiman ba joto sapai lejak keba sungomon surinai bini folani bagai bo je thai tongai phan bo khaka hamkai mane bini khaksa mani tongai thung te bin nukni borok bini kamajang man ozoro bo khaksa mani tong thung bo nukrong no sung khabai jak zaro sung joto pal tongo keba sung joto chini ramchana kani joto adong sa tin beleng khamjak tai khoroksa sengkrak chini chini palni bisung bo yakari thanga keba om hai borok sung jeng tei rutukibo jeng sami mangla phebo o bini absence jeng tebo bini nukhorong na jeng khakra kha tanan bai jeng jota adong jeng logi dong am hakin te shuri mung tonai bin nukhni bai shuri